Huijak koktwmani bisingtwi Rakesh Kumar Debbarma mungwi khoroksa borokni nogo raid khlai manjakha kaibrwi drum bisingo 104 kg 400 gram siddi kwran. Patimung Belaghor thanani Toksapara amchaio. Paithago nokphangni mungwi NDPS Act kerongo khlaijak FIR. Haktorno nesha mukto swnamnani bagwi dal bidal samung bwtangno naharwi tongo haktor hapang. Phiyaba tabuk swk jora mungsa pherlaimung nukjakliya. Salbrumno phekmungni manwi khwnwi manjakmani koktwma kasawi phaio. Abo hai kheno koktwmani bisingtwi sawi mankha Melaghor thanao kaisa koktwma sokpaijak tongmani. A patimungni koktwma mankha hinkhe patimungno twi chaitugwi naitukmani yagulo Rakesh Kumar Debbarma mungwi khoroksa borokni nogo raid khlaiwi kaibrwi drum bisingo manjakha 104 kg 400 gram siri kwran. Phiyaba police thangmani ter manwi nokni nokphang nok yakarwi kharwi thangmani swkangni simino. Patimung Melaghor thanani Toksapara amchaio. Paithago nokphangni mungwi NDPS Act kerongo khlaijakha FIR. গতকালকে আমাদের কাছে গোপন একটা সংবাদ ছিল যে তকসাপাড়াতে, ইন্দ্র কুমার পাড়ায় একজন রাজেশ কুমার দেববর্মা, তার বাড়িতে হিউজ কোয়ান্টিটি শুকনা গাঁজা আছে। সেই খবরের মোতাবেক আমরা খবর ইনফরমেশন পাওয়ার পর এনডিপিএস এর সমস্ত রুল ফলো করে আমাদের ডিসিএম স্যারকে নিয়ে আমরা স্পটে যাই, ওই জায়গাতে যাই এবং বাড়ির মালিককে যদিও আমরা পাইনি বাড়িতে, তো তার বাড়ি থেকে আমরা 104 কেজি 400 গ্রাম শুকনা গাঁজা ওখান থেকে আমরা রিকভার করি এবং এগুলোকে সিজ করি এবং এগুলো আমরা থানায় নিয়ে আসি এবং আমাদের থানাতে আমরা এনডিপিএস ধারায় একটা কেস আমরা তার বিরুদ্ধে, এই রাজেশ কুমার বিরুদ্ধে একটা কেস আমরা রেজিস্টার করি। এনডিপিএস মামলা হয়েছে, স্যার? হ্যাঁ, এনডিপিএস, এনডিপিএস। মানে, এই অভিযানে, স্যার, কে কে আসলো? এই অভিযানে ছিল, আমি ছিলাম, আমাদের মেলাঘরের ডিসিএম ছিল, তারপর আমাদের সাব ইন্সপেক্টর রামকৃষ্ণ ছিল, আমাদের women sub inspector অনামিকা দত্ত ছিল, এসআই অসিত ভট্টাচার্য ছিল, টিএসআর বাহিনী, women police, TSR staff নিয়ে আমরা এই অপারেশনটা সাকসেস করি। স্যার, আগামী দিনে কি অভিযান অব্যাহত থাকবে? হ্যাঁ, আমাদের কাছে যখনই কোনো এই ধরনের খবর আসবে, আমরা সেরকম আমরা অপারেশন চালিয়ে যাবো, চালিয়ে যাবো। A salo Sonamura thanani police no khobwi DCM, TSR bahini ni chubachu bai phekmungni manwi khwnwi naitukmungo ongkhorwi kaham manmari mankha Sonamura thanani police. Abo hai kheno nokni nokphangno romnani bagwi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. এটা কি? এদিকে আসো, এদিকে, এদিকে আসেন। এদিকে আইও না। এদিকে আইন। এগুলো কি? ড্রামগুলো? নিয়ে যান, নিয়ে যান। হাম্বা, এদিকে। এটা কি আমরা খুলে দিই? আমি খেতে পারবো না তো, স্যার। খেতে পারো না। Bureau Report, Chini Khorang.